Esse aqui é um bolo com creme de abacaxi com coco. Ele fica bem cítrico, bem ácido, que combina muito bem com o paladar do brasileiro. É um bolo de morango com amêndoas e claras. Muito delicioso, com camadas bem crocantes. Do strudel de maçã e do bolo de maçã. Então, uma massa podre com recheio de maçã. A nossa banda ela se compôs por 3 amigos que estudavam junto há 40 anos atrás e a gente se reencontrou agora porque a gente é muito ruim em futebol, em motocross e a gente falou, nós vamos fazer música. Muito obrigado por estarem conosco, muito obrigado por virem brincar com a gente. Vem brincar com a gente. Super Banda Original. It's so
Tirol mit dem Gummiboot, fuhren nach Mallorca mit dem Schüttelboot. Sie fingen einen Fisch, doch der war schon tot. Drei Tiroler mit dem Gummiboot, drei Tiroler mit dem Stundenbahn. Und sie sang wir in der Andorra, da ist zu heiß und der Glück. Drei Tiroler mit dem Stundenbahn. Drei Tiroler mit dem Gummiboot und wir Party machen auf dem U-Boot-Schloss. Da gab es Ärger mit dem Cockpilot. Drei Tiroler mit dem Gummiboot, drei Tiroler auf der Ballerbahn. Machen sich verzweifelt an die Wege zu lang. Tiroler,